Nastalo sme našli. Tomu zajtra ukážem. Fuj, ale smrdí. Poď. Môžem opúšľať, ako nechodil. Kde máš tu? To býva. No, tu. Aj otvorené mám všetko, ozri, aha. Ako, kde je otvorený dveri? Počkaj, Fero, polož. Počkaj. Počkaj, šmíka sa mi to. Chyť to, normálne, chyť to piče. Musím na to, že rada. Uj, ti smrdá nohy, ty kokode, hovodo. Ty si tam. Oče, však to smrdá nohy, ani muchy na teba nejedú, ty kokode. To muchy na to smrdá. O, kurva, vozi, jak mu ráne ťahajú nohy, štítiš to, ty kokode. Á, kurva, fuj. Ty kokode. Očíme. Vola čo. Fuj, ty kokode. Á, kurva. Pozeraj na toto, Fero. Doľava. Poloď. Počkaj, rádio tu má. Počkaj, polož, Fero. Fuj. Fuj, ty kokode, smrdí, hovodo. Jak starý zdo. Kto býva tuto? No. No. Tudo. Na Matersa. A tam? Aj tu? Tam býva druhý. Kto? Ja ho nepoznám takisto, jak ti. A Dudovi je dobre, Dudovi je zdravo. Nie, Dudo, zastávame si. Na Orave je dobre. Dušan. Dušan. Spávaj, Ameško. Idem na to, Pedro. Moja. Dýcha, nehaj. Spávaj, moja. Nehaj. Daj to posteli, dýcha, nehaj. Ale no. Čertu. Dilo čo? Ideme, preč. Spávaj, Dudo. Dudo. To vidíte. Ti kuli, lebo kedu. Dudo. No poď. Tatko. Poď, Čersku. Nie, vidíte, Fero, pomôž mi. Pomôž mi, Fero. Mám pomôcť. Máte spolu, do piči, napíky je blázen. Pomaly, ja sa nebudem. Jak ti je, pán? Do piči, doprava, domov. Fuj, ty.